Пултарулӑх ҫуртӗнче паян «Шӑнкӑр-шӑнкӑр теветсемпе амасен янравӗ», ҫавӑн пекех Ираида Вдовина вӑхӑтӗнчи юрӑсем. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, 70-тен пултарулӑх алли витӗр 45-шне кӑна суйласа илнӗ. Вӗсен шутӗнче пӑлханӑва аран-аран ҫӑварлӑхлакансем те пур. Ҫиччӗмӗш хут йӗркеленекен ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленнисем те сахал мар. Пушкӑрт тата Тутар тӑрӑхӗнче тымар янӑ янташсем, Чӑвашра тӗпленнисем Ираида Вдовина еткерлӗхне вӑхӑт тусанӗ витейменнине ӗнентерчӗҫ. 17-ре, 16-ра вӑл ун чух чӗрӗ. Эпир ӑна витӗр палланӑ, палланӑ-ха. Унӑн юррисене вӗренме чӗререн тӑрӑшнӑ. Ун юррисене агитбригадӑсем унӑн юррисене сӗре нумай юрлатчӗҫ. Эпир ҫиччас вӗренеттӗмӗрччӗ. Пӗрре мӗне пынӑ колхоз правленине пире веҫ пуҫтарса анчӗҫ. Тырӑ выракансене темӗн чухлӗ юрӑ. Урама тухсан мӗн чуль юрӑ юрламан-ши унӑнне. Халь те вӑт йӗркипе мар, ну ун юррисем пуҫра тӑраҫҫӗ. 85-е кайнӑ Униҫҫе аппан асӗнчен тухман юрӑсене хӑй вӑхӑтӗнче ҫыртарса юлни те паха. Ҫиччӗрех ашшӗсӗр 13-ре хӑр тӑлӑха юлсан та Ираида Вдовина тӗрлӗ тӑрӑхран пине яхӑн чӑваш халӑх юрри пухнӑ. Унтан вӗсене анлӑ сарассишӗн ырми-канми вӑй хунӑ. Вӑл ҫутса хӑварнӑ вучах паян та сӳнмесӗр ялкӑшать. Трактор комбайн сасси лайӑх. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен купӑс ҫеммипе те ахальлӗн те юрлама тиврӗ. Таса сасӑ, япшар тумтир, унтан вырнаҫуллӑ эреш-тӗрӗ – пурте тӳре тимлӗхӗнче. Репертуар питӗ анлӑ. Енчен те ытти ҫулсенче Ираида Вдовинӑн анлӑ сарӑлнӑ юррисене юрланӑ пулсассӑн, халь вара чӑнахах та питӗ хӑй евӗрлӗ нумай Ираида Вдовинӑн юррисене юрларӗҫ солистсем. Пач илтмен юрӑсем пулчӗҫ. Пӑхрӑм эпӗ ҫӳллӗ ту ҫине, ҫӳлтен аяккалла пӑхмашкӑн. Пӗрисем куракансемпе тӳресен чун-чӗре хӗлӗхӗсене тивмелле кӗмӗл сасса тӑснӑ чух теприсем те кӗрӗк арки йӑваласа лармарӗҫ. Пӗрре хӗрнӗ тимӗре авас тенӗ йӳтӗмпе ташша ячӗҫ фойере. Ҫакӑн пек чух вӗтти ваттинчен вӗренет текен каларӑш асӑма килет. Паянхи ҫамрӑк ачасем килни савӑнтарчӗ. Хӗрсем, каччӑсем мӗн тери пултаруллӑ вӗсем. Хамӑрӑн чӑваш ятне, чӑваш юрри ташшине ташласа паракан та пулчӗ, юрласа паракан та пулчӗ. Чунтан, кӑмӑлтан пӗтӗм итлесе лартӑмӑр, пӑхса лартӑмӑр. Пире питӗ килӗшрӗ. Ҫак ҫамрӑк каччӑсемпе хӗрсем чӑваш халӑх юрри-ташшине малалла тӑснишӗн эпир ҫав тери савӑнатпӑр, ҫав тери хӗпӗртетпӗр. Пирӗн тӑхӑм малалла пырать, эппин чӑваш пӗтмест. Пӗтмест паллах. Пурте «Ай юрлар-и» пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн тӗп парнине тивӗҫнӗ Юлия Клементьева пек хастар пулсан. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.